97,6 Iga Radio, radionya saudagar Iga. Matikan dulu, ya. Matikan dulu, ya. Wih, tetap menre, Mang. Ah, kan bisa dia langsung aja. Hah? Bicara. Pertama tuh sadari. Mic ketiga? Mic anunya. Ah. Mic laptop, mana? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Napa di sini? Napadecengi adis. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Membantu memelihara daya tahan tubuh atau nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Iya. Manu ki sedding. Grogi ki. Grogi ki sedding. Apa nangka mita ki makkukuangnge? Iya, sukkuruki naseng mappoji di. Iga tu mai, iga tu mai. Yamma biasa. Yamma biasa e. Maselli. Apa de gaga pi sibawatta? Oh iya, sambil ditajeng-tajeng naseng Indo Cenni di. Makna Juma? Iye. Oh, indo'na Juma di. Indo'na. Indo'na Juma. Iya, Indo. Iye. Iya, sukkuruki naseng mappoji, engkaki siruntuk iya de wennie. Wenninna naseng. Ahad. Oh iya, malam Ahad. Akko nasengnge anak mudae, makkukuangnge. Waktu kunjung, waktu kunjung pacar. Iya. Oh, pura-pura. Waktu kunjung cari pacar kapan? Oh, iya, ga? Iya. Iya, malam Minggu. Wettunna naseng anak mudae. Hiburan. Iya. Tomatoa itu. Tomatoa monro ni kasi bola. Iya, Indo. Iya. Iya, wenninna naseng Ahad tanggal 22 di, uleng 5 tahun 2021. Iya, engka naseng Indo Kallong sibawa Indo'na La Juma. Silongekki matu lettu tette. 10. Atau lettu paja matu di acarana Iga Karaoke Live. Iya, iga namisseng matu tallimbangi. Iya, tallimbang cedde. Jadi, sininna saudagare naseng ero elo makkelo-kelong, barengkalingangi sadda bello'na, lokkani ku studio e di, naulle maga, Indo'na Juma. Naulle. Naulle ma. Naulle ma. Iya, jadi nako eloki makkelo-kelong secara langsung, lokkani ku studio ku Jalan Semangka. Bungi Lalabata. Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru. Indo, nako mabela-bela rekeng bolata pole studio e, naulle tomi bergabung. Naulle. Iya, melalui telepon. Iya. Telepon, engka teleponna Iga Radio de. Nomorna. 0 8 1 1. 4 4 2 2. 4 4 2 2. 2 1 1. Iye, naulle mi bergabung melalui telepon WA, naulle tommi bergabung telepon biasa. Telepon biasa, ku manasa nomoro'na pada-pada idi. Iya, jadi ko makkitu, sambil ditajeng-tajeng naseng sininna saudagare naseng elo makkelo-kelo ku studio e. Biasana makkuro. Engka tiasa pabbukana. Dibuka i jolo di. Elo nager. Semangat i cedde. Oh, elo, elo, semangat. Cek ro dua memang tu penontongnge. Oh iya, informasikan jolo, toi jolo, Indo. Iya, aga. Nako makkukuangnge live ki di. Oh, la, ku tega? Ku YouTube na Iga Radio Barru. Kita pale tahu. Wih, ja bawang. Iya. De ulle sabbu tu. De naulle, de naulle. Atakkala paitani kasi. Nah, itu ni sininna saudagar, wih. Tuani, Indo, kan. Tapi mana belebu. Wih, di, di. Indo Lebu. Indo Lebu pangkat dua. Iya, iya. Heeh. Iya, live ki naseng ku YouTube na Iga Radio di, jadi nako eloki manonton-nonton sambil marengkalinga. Iya. Heeh, aja tellupe jolo. Subscribe i, komen-komen ni matu nako eloki masselleng-selleng, like, sibawa share, heeh. Kiringi. Kiringi. Lewat JNT. Iya, ku grup-grup ta naseng di, heeh, nako. Ku tega. Melalui JNT. Tekiringan. Iya. Jadi ko makkitu, iya, makanja ni kapan nako ibuka ni di? Iya, buka ni. Ibuka ni. Iya. Heeh. Jadi, elong aga? Idi mappile. Ih. Hafal maneng ya purana latihan. Po, po, po. Sombong. Aga na elong-elong masuk mange e? Iya, masuk mange. Enak. Aga na Rudi? Heeh. Kopi dando sih. Kopi dando. Ya, iyanaro jolo supaya massemangat-semangat. Iya. Ada ne cinampu e. Tergantung ama sih. Iya, tergantung ama sih. Kopi dando, supaya magala-gala saudagar e maddoja. Iya, supaya de'na. Arengkalinga tuttu iku Iga Radio, angkena paja matu acara e. Iya, kopi dangdut remix na. Iya, bisa. Heeh. Biasa e kapang. Cedde mi. Oh, cedde mi. Heeh, ja'ni ero, Pak. Heeh. Taggattung ama sih. Iya, nah, ega apa di? Oh, kasmaran. Kasmaran. Kopi dangdut. Iya, nah, apa di? Heeh. Keroncong tuh. Oh, iya dah. Ah, iya, mi tu pe. Iya, nah, Pak, ya? Iya. Jadi, iya. Heeh, jadi ko makkitu, salama manenni marengkalinga. Jolo di. Palabe jolo. Palabe. Ayo, langsung elo labe. Heeh. Iya. Oke, salama ni marengkalinga. Sininna saudagar e naseng ko manonton YouTube e, ataupun marengkalinga koro itu. Ulangi. Aku pandang kelip bintang menjauh di sana. Tapi ku dengar melodi cinta yang menggema. Terasa kembali gelora jiwa mudaku. Karena tersentuh alunan lagu semadu kopi dangdut. Malam yang dahulu pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama. Karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Irama kopi dangdut yang ceria menyengat hati menjadi gairah, membuatku lupa akan cintaku yang telah lalu. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena Pole pesona, alona Soppeng dangdut. Ya, selamat ki marengkalinga, saudagar. Oh, engka iya. Engka. Gambar apa? Bara yang dahulu pernah membara. Iya. Semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama. Karena pole pesona dangdut. Menyengat hati menjadi gairah, membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Purani. Oh, purani kapang? Oh, purani, purani. Ah, Nopi ga? Apa purani ka? Macella, macella. Lennye. Mata apa nih? Iya, mata apa pulana? Oh, iya, kapang ya? Ah, biasa salah-salah mupa. Ah, iya deh. Grogi, grogi to. Oh, iya. Labani onna seddi lo pabbukana pole Indo'na Juma. Sibawa Indo Kallong. Indo Kallong. Makkeda kopi dangdut. Iya, engka tu garo teh dangdut. Hah? Teh dangdut. Teh, teh kan ada kopi. Ko teh, teh dangdut. Engka tu garo. Engka kapang ini pememu. Iya, me purani teh sambil mangkalinga elo-elo dangdut. Cocok tomma, wih. Iya. Maju sih. Iya. Indo. Ye, kan ada. Nulle matinro. Nulle matinro maneng saudagar yang kelongenna taro. Tenne tu dongeng ani rodi, dan tenne dongeng pengantar tidur. Masuk banget. Salah lagu na masuk Pak DJ, Pak DJ slow pae. Oh, iya. Lebih-lebih kau nanya ke roncong. Oh. Allahu Akbar. Makkebeddenni saudagar. Seleksi. Iya, nai, age. Itu penulis kuliah ya. Oh iya, oh, engka nggak? Engka ni tabbata teleponnya. Iya, makanya jeka apa ko itarima di? Jeka ma ilo makkelo-kelong, apa engkalingangi saddanna. Iya. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Mampu menjaga daya tahan tubuh. Mampu menjaga daya tahan tubuh. Iya, iga tu mai? La Cumi. Iya, iga? Cumi. Cumi. Cumi, iga? Cumi aga, pa mega tu kepanjanganna Cumi. Cuma mimpi, cuma mingkem. Antong. Oh, Antong. Oh, iya. Taselle iya setta mancaji cumi. Masa gurita. Iye. Aja macawa ko makkeloki. Manengka? Ai, dena ditu. Dena boleh menjadi artis tau. Ih. Ai, enggak tolong mantu jadi biduan. Apa na tes-tes mi tau e, kalau. Sama kamu di sama tuh menjadi biduan. Cocok itu. Awe, ndai. Iya, Antong. Iya, Antong. Iya. Jekka maloki makkelo-kelo ro. Iya. Siap, nah, maddatu elopi ya. Oh, elo ngaga ro. Yang kalinga tegae, makkeda cocok metto magaro. Makkeda makanja. Kalau na lipa balo. Balo lipa. Iya. Oh iya, mappoji balo lipa tommi gantong. Oh, andalaki itu. Mappoji makkutommi ro, mappoji balo lipa mi. Iya. Mabbalo bali tu pe pappoji e. Mappoji balo lipa. Pole Mustafa Baco. Cocok ni garo. Tapi pertengahna matu berubah tu launna tu. Oh, iya, iya. Idi tona rekeng mani kreasinna. Iya. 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 Jadi engka sadia ni. Oke, thank you, Meng. Ah, ya, thank you very much. Iya, jadi ko makkitu. Salama ni pe marengkalinga seddi elo pole Yanton, pole Matene. Makkeda. Mappoji balo lipa. Goyang ki Indo Kallong. Goyang Kak Ina Lato e, kupacore. Goyang. Masuki menelpon Kak Ina menyanyi. Goyang Kak Ina Lato e, kupacore. Goyang. Goyang Bapak Alex, guys. Goyang Bapak Alex, guys. Balo lipa tu mau aja balo lipa. Oh, balo lipa mi. Balo lipa. Terang aja. Iya, Antong. Antong, Antong, salai launna, salai. Iya, balo lipa onna di. Iya, salah ketik Indo Kallong, Antong. Sorry, sorry. Ulangi, ulangi. Iya, ulangi, ulangi. Iya, iya, naro. Abana. Iya. Iya, mudah-mudahan Indo Kallong. Iya. Sadiani, Antong. Iya, iya. Aja lagi. Ya, padecengi, padecengi ni jolo sulaikata. Pak maega mangkalinga saddata to, maega mangkalinga saddata. Oke ni, gas. April Sel, mantul. Mantap betul. Asik. Goyang. April Sel. Oh, balu kartu apa? Biasanya tuh nako mokoro tadi. Oh, ke sel-sel tadi. Oh iya. Tania mas sel membela diri nih. Tania mas. Sel-sel, April Sel. Ya, like i jolo. Nako elo toki makkelo-kelong, attelpokki ko 02111 4488 211. Kama tu kuro baca-bacana gure ya, kedo-kedo ero. Jangan lupa subscribe. Oh, iya, like, komen. Dan jangan lupa bagi-bagikan video ke teman-teman. Iya. Magani nako diganggu tata kasi. Wah. Jadi keluarga. Iya. Sale launna Yanto, sale. Sale. Kada memang na rubah lirikna. Oh. De'na susah yang penonton. Ya, itu. Oh, itu. Bisa, bisa. Sesiparo. Iya, anu, mabbasa anu. Agaro? Mabbasa Korero, anunna nama akunna e. Jepang. Oh, Jepang apa? Iya, Jepang. Ajo, wih. Ajoge kindo lebu. Wih. Iga naseng malebu ro? Iga taseng malebu ro? Iga taseng malebu? Megaya malebu. Heeh. Anu ma iya, iya. Massulapa. Massulapa ma. Ajoge kindo lebu. Ah, joge toni jolo ini, napa ko majoge iya? Iga senaro? Itu baca asa ini to, agaro jolo. Jepang. Iya, sekarang anu, biasa kuro pole makasih mantemi. Aganna salah. Iya sih, ro. Maraja Kininnawa Channel. Aganna salah. Oh, laguna Anto. Oh iya, laguna ya Anto, mana? De'na. Narubai lirik. Narubai lirik, nah. Aku tau kreatif meto. Heeh. Cumi. Hidup cumi. Masih gitu cerita. Nakkulle naro anri, nasolangi atikku. Oh. Wah, oh, dua-dua. Makasih nama gaya makkosen. Di dua-duana. Apa? Oh, ya, lupa kutana ke nama keda, kita malebu naseng ya, dua-duana. Oh, apa degaga deng cidu? Oh. Oh, ini di. Aku ini indo kelebui. Kayak nanu lagi. Pak Jepang. Macam Jepang. Macam apa magero bahasa Jepang? Macam gero. Nasuro ka anu, makkelo mengejar badai, nasu ka to. Mapance manu. Aja, aja na mengejar badai, iyo. Sabbu mama ki matu. Celli i matu saddaku. Coba-coba na tau e. Muro coba indo. Lah, tacelli-celli. Pada kayak ta. Campur, campur. Iya. Weh, kanja'na sedding. Aga? Lagunna, lagunna, lagunna atau taunna? Lagunna. Oh, lagunna. Oh, sibawa dua-dua. Saddanna. Taunna atau cumina? Saddanna. Saddanna. Iya. Wah, ada cumina. Saddanna tauwe. Iya, toh. Halo? Oh, oh. Burani na bedde Antong, iya. Terima kasih di untuk Antong. Tamat naseng sebagai pattette telepon pertama. Pertama. Weh, pembuka lena di. Iya, iya. Iya. Elona gunaro. Balo Lipa. Balo Lipa. Aku to magere papojinna ke Antong. Aku tau ripojinna, makkeda Balo Lipa, mappoji Balo Lipa mi. Jadi, iya, makkitu, tajeng-tajeng ni jolo pattette telepon. Iya. Sambil ibaca-baca tu kapang jolo di. Komen-komen. Komen-komen aku YouTube na Iga Radio, iya, makkukuangnge Pak live streaming ki. Iya. Baca apa, Kak, jolo? Engka, ini kan paling pertama. Iya. Kak Ina, di Inaya Umar. Iya, goyang ki Indo Kallong. Umar. Umar Latoe. Oh, masalah. Malam pelade ku. Iya, Pak. Cedde si malu apa kompor gas. Oh, Latoe maga bero Umar. Iya, oh, iya. Aseng anunna ro. Oh, iya, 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 iya. Aseng aslinna. Makkeda aga ro, Indo? Goyang ki Indo Kallong. Goyang. Aku eloki mita goyang Indo Kallong, nonton ni ku YouTube, saudara. Makkukuangnge, taggala-gala ni dasterna. Tenre-tenre. Tenre-tenre. Tenre-tenre studio. Tenre-tenre. Iya, iga piro? April Sale. April Sale. Mantul. Mantul, apa yang salah? Mantap betul. Wih, di, di, di. Pabbalu anu kapang jadi? Pabbalu pulsa. Pabbalu kartu, di. Wah. Nakiring pulsa. Iya, nakeloki. Iya, iga siro? Mabbasa Jepang ni. Ajjoge ki Indo Lebu. Oh. Oh, de' kami Indo na jumana sama Lebu. Idi, ha? Iya. Masalah tellu. Wah, tawana tu deng bagi tu. Oh, madeceng. Untuk Deng Baji, jadi kayak rumah Cidu, di. Iya. Iya, iya. Engkalinga ki. Matinro di kapang. Nah, aduh, aduh, aduh. Iya. Makkeda joget ki Indo Lebu. Joget toki naseng idi sibawa iga Nadia di. Iya. Ke ku BTN Cinekko. Iya, selamat toki marengkalinga nonton di. Iya, iga piro? Maraja Kininnawa Channel. Aganna salah. De. Oh, de. Anu, na ero salah. Salah, salah putara Indo Kallong. Iya, iya. Makkedai Antong, anu, balu lipa, alena. Puketi mappuji balu lipa. Natambai. Iya. Iya, toko semangat ladde bisa. Iya, apa ita? Sadda bello, kayak sadda bello. Iya, iga piro? M1 yase ero. Oh, Mbak Eca. Dua-duana. Apa de'gaga Deng Cidu. Eca Indo Lebu. Oh, iya, iya, itu. Iya, de'gaga naseng Macidu, iya tau, Deng Baji. Atau Deng Macidu. Nah. Iya, mungkin nanti de'gaga Deng Baji. Istirahat, iya. Oh, istirahat. Matinro ni. Oh, iya, dia berpesan kuat nana. Magani. Oh. Dek nengkalinga, percuma. Percuma. Iya. Iya, Mbak Bawa ni. Dek nengkalinga. Nakko marengkalinga, mana. Oh. Iya, iga piro? Maraja Kininnawa Channel. Heba, heba sedding pakkelongnge apa namu de'gaga musikna makanja to saddanna. Oh, makko to sadda. Antong cumi. Antong gitu loh. Iya. Heba sedding di, apa de'gaga musikna, tapi makanja tengkalinga. Oke, guys. Pakkelong ke, guys. Pertama ya, Kak. Pertama ya, atau telepon pertama ya? Pak dua ni tenang. Dua ni pakkelong. Iya, iya. Iya, jadi kalau gitu sambil ditaja-taja sih nasa pada teleponnya nanti lebih bergabung atau langsung ke studio Naruto Madi. Aku hubungi Bapak Bata. Lo kan dinaseng terbuka mapintu e. Terbuka tuh. Terbuka mah, lo mah lantai di pintu e, nalko mendo kalo. Iya. Jadi makanya kapan aku iya nanti nih. Oke, lo isi. Iya, iya. Sambil ditaja-taja telepon. Iya, enak apa jadi? Iya. Agar judulna. Hidup penuh liku-liku. Apa bahasa liku? Liku-liku. Nasu liku-liku. Dengan liku-liku. Manyameng tu Indo. Nasu liku? Iya, sama nasu liku. Makanja lah, aduh, puji andalakku. Wih. Iya. Itu sedihnya. Hidup penuh dengan liku-liku. Iya, mega ki monri liku-liku. Tapi tiga manukna. Ih, dek. Mega manuk lola-lola. Oh, iya. Mega itu nasu liku. Heeh. Iya, jadi ko makkitu, ibu tara di jalan, iya. Di elong pole Ratna Antika. Makkeda idi Ratna Antika na. Makkeda hidup penuh liku-liku. Liku-liku. Wedding tomma ko anu di, lewat WA di. Iya, iya. Mattelepon ko de'gaga pulsa biasana. Salama ki marengkalinga saudagar. Majjoge ni Indo Kallong. Liku-liku. Ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasakannya. Hidup penuh liku-liku, ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasakannya. Jalan hidup rupa-rupa, bahagia dan kecewa, baik buruknya sudah pasti Ada hikmahnya. Tarik sih. Goyang, saudagar. Lenyamai rota. Susah senang kan datang silih berganti. Agar rura-rura tersuka. Hadapilah, resapilah hidup ini. Jangan terlena, jangan putus asa. Hidup penuh liku-liku, ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasakannya. Hidup rupa-rupa, bahagia dan kecewa, baik buruknya sudah pasti ada hikmahnya. Bahasa yang dilala. Susah senang kan datang silih berganti, bagai roda-roda yang terus berputar. Hadapilah, resapilah hidup ini. Jangan terlena, jangan putus asa. Iya. Sedih. Oh, Indo. Labengnge matti, seddi lo pole, Ratna Antika makkeda hidup penuh liku-liku. Liku-liku. Iya. Iya. Ya, jadi makkutomi ro naseng, atau tomi. Atau tomi. Iya, pasti engka sukana, engka to duka, engka to suka dukana rekeng di. Jadi engka makanjana, engka to cedde-cedde bumbu-bumbu. Iya, bumbu-bumbu kehidupan. Iya, karena ko makanja tu rekeng. De'na semangat, de'gaga agaro. De'gaga. De'gaga agaro. Iya. De'gaga pengalaman rekeng di. Masih kayak misteri. Tahu ke apa? Iya, jadi ko begitu, iterima ni pattette telepon. Oke, ga? Ero naseng elo. wedding bergabung sibawa idi ku nomor 411. 44 44 211. Halo. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iya, iya tu mai. Menrong. Anjang. Anjang. Aku biasanya sering anjang itu, Dek. Matanre tau. Matanre, kan? Iya, nulle mako tau manjangnge. Aku ganjang. Wih, matanre di. Oh, siaga tanre. Pada tommi tu pe iya. Pada tommi yaseng anjang, Pak, matanre ka. Tanre ki ga? Malebu mi ini. Oh, ah? Oh. Baca, baca ya tu. Aku mapancing nama lebbai. Wih, sale, sale, sale katoata. Ah, de' napa pura sale. Magi, Pak? Matanre, makojo. Malebu. Iya, anjangnge, ku Menrong. Iya. Iya, elo naga ta? Elo ta, elo, elo, elo. Hanya kamu. Hanya kamu. Irfan Mansur. Atau hanya kamu, hanya kamu, Indo Kallong. Wih, di, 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 di. Wih. Irfan Mansur. Iya. Sadiani. Iya, iya. Oke, jadi kalau kita serang mereka sedekah. Jadi elo-elo pole anjangnge ku Menrong makkeda, hanya kamu. Hanya kamu, de'gaga laingnge. Kasi ta komen-komenna pole Ulla Barru. Ewa kuanto mappoji baleraku. Ih, mappoji balo lipa tau e. Maka tosi nengka mappoji baleraku. Mamali tu ko baleraku. Tapi ko balerakona Yanto. Oke, saudagar. Juara. Promosikan kira-kira di kama-kama tau atau si cumi. Iya, assalamaki manonton di saudagar. Kita dua penonton. Iya, selamat ki marengkalinga, selamat toki manonton, nappa eloki bergabung mattette telepon. Iya. Kuniro nomoro e. Mendeka jolo di. Iya. Iya, terima kasih to. Iya, iya. Iya, iya. Terima kasih banyak to, Anja. Wih, tapi makanja. Pada masa dipakkelong aslina Ipa Mansur. Oke ni, Anja. Iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani naseng onna. Anjang. Anjangnge ko menrong, atama to makkelong-kelong. Halo, Pak. Hai, Pak, itu. Pak, itu gimana? Tuna. Iya, jadi, Indo. Iya. Aga nelo naro, hanya kamu, di? Hanya kamu, kamu, kamu. Hanya kamu. De'gaga kayak naselaingnge. Tetep mi idi upoji. Ih, jadi enggakna tuh. Iya, jadi ko makkitu, itajeng-tajeng si jolo pette telepon ini. Iya, tajeng-tajeng. Iya, jaka makampalo makkelong-kelong. Atau kadang selalu lokka ke studio secara langsung. Iya, lokka ni. Tapi sisali tu rekeng ako saddanna ku telepongnge sibawa aslina. Iya. Karena secara langsung ki makkelong ku studio e. Jadi, nakeloki makanja-kanja, lokka ki ku studio langsung makkelong. Ita toni poro lirikna, Indo. Iya, de'na. De'na sabbu rekeng. Lellu-lellu. Iya, iya. Jadi ko makkitu, makasih. Iya sih, makkelong. Kanja-kanja e cedde. Kelong lagi naro. Iya. sekali, kita nanti Angga Madu, Air Mata Perkawinan, iya. Simalakama, Sipakau, Siapa Kau? Oh, Siapa Kau? Iya. Oh, asa makkeda Siapa Kau. Sisambungi rege. Siapa Kau? Siapa Kau? Oh, iya kerelona. Iya. Iyana ro gae. Iya, coba nih. Heeh, coba-coba ge di. Siapa kau, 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 kau? Iya, Indo, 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 Indo Kallong. Iya, jadi ko makkitu, seddi pi jolo matu patete, anu di, kelong-kelong, apaki? Mappisau? Iya, mappipisau Cina. Iya. Jadi untuk saudagar, Indo, makanya kapan aku baca-baca jolo komen aku YouTube edi? Engka si tero. Engka si. Igaro? Ulla Barru. Ulla Barru. Oke, tu Barru monro. Iya, apa na? Ulla Barru. Iya. Makkeda aga? Ewa kuanto mappoji baleraku. Wih, jadi. Salah ta, mappoji bale lipa. Bale lipa tau, eh. Heeh, tosi mappoji baleraku. Marakko itu. Iya. Ciceng itu rakko, iya. Pajani tu mappoji ko makkitu. Iya. Heeh, jadi ko makkitu. Salamani. Marengkalinga. Apa kau menjadikan cinta begitu menyiksa? Namun kadang kau membakar hati. Dewi sepemulanna. Dewi itu ya, Dewi itu. Coba-coba tau kami. Iya. Sungguh aku tak pernah tahu bagaimanakah cintamu, bagaimanakah sayangmu padaku. Kepadaku. Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat hati bertanya. Siapa kau, kau, kau? Wah. Iro nih. Iya, miro itu. Aduh. Asik nih itu. Apa aku? Goyang, Indo Peter, Wa Gola. Iga pi? Iga pi? Andi Lala. Andi Lala. Om Kumis. Iya, goyang, Mama goyang. Ayo. Mama Al. Bapak Al. Indo Cido. Kayaknya aku yang kau dambakan, mengapa hatiku ragu menilai kesungguhanmu. Pecekik. Ku mengharap kepastianmu, katakan yang sejujurnya. Walaupun sakit ku rasa, ha, oh, aku tak mungkin memaksamu. tak pernah tahu bagaimanakah cintamu, bagaimanakah sayangmu padaku. Kepadaku. Terkadang kau lembut, terkadang kau membuat hati bertanya, siapa kau, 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 kau? Lagu sedih pas senangi. Ino kalau mau joget senangi lah. Goyang lagi, saudagar, angkat tangan. Bapak guys, goyang Bapak guys. Ibu Haji Nur. Iya, pi Bapak Haji Yusuf. Iha. Lagu sedih weh. Andainya aku yang kau dambakan, mengapa hatiku ragu menilai kesungguhanmu? Mendalam. Sedih pa laguna. Aku mengharap kepastianmu, katakan yang sejujurnya. Walaupun sakit ku rasa. Oh, aku tak mungkin memaksamu. Sungguh aku tak pernah tahu. Hei, bagaimanakah cintamu? Bagaimanakah sayangmu padaku? Hei, hei. Kepadaku. Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat hati bertanya. Siapa kau, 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 kau? Kallong, iya. Iya, lele. Makkelo. Weh. Iya. Oke, tommi ro serius nih, guys. Siapa kau, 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 kau? Mappattongi-tongi makkeda. Iya, iya. Dicoba. Alah. Ternyata. Iya. Apa diseddi buluku sih gette-gette. Iya, jadi makanya kan pernah aku mau Iya, minum cedde. Iya, iya. Lo coba minum Cina. Iya, ipalabe pede, ero naseng ero labe. Iya, jadi untuk saudagar naseng. Aja ta lau-lau. Iya, aja na tellu kata tetap ni koro itu macet kayak nang Iga Radio, radio na saudagar Iga. Nah, nakko eloki mangkalinga matu, eloki lo naseng kalau matu, ko pura matu iya de labe. Iya. Iya, iklan-iklannya. Sibawa nakko elo tuttuki manontong ku YouTube na Iga Radio. Nonton ki terus. Nonton terus. Kasih kita nonton komen. Engka? Engka terus. AE. AE. Ya, E. Oh, terbalik apa nih? E, A. Iya, cocok. A, E. Sekali berdiri ki senang Indo Kallong. Tongeng. Lagu sedih lah, lena massenangi. Silulu-lulu ki sedih. Makanya tuh kedo-kedo senang Indo Kallong pakai. Wih. Kiri. Itu, kelo anu na tuh. Satu. Dua. Sibawa pi matu, sibawa pi. Iya. Nah, jadi ko makketu, ipalabani jolo di. Iya. Siapa kau, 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 kau? Hebat menonton. Manaseng olo, masuk maneng kapang malam minggu di. Iya, di. Jangan lupa like, komen ki, dan subscribe channel YouTube Ika Radio Barru. Hai teman-teman, nonton ki teman-teman. Mana ki teman-teman semua, teman-teman? Ini tak, nasampai kasih anggotana. Oh, teman-teman, nonton ki teman-teman. Assalamualaikum, teman-teman. Iya, teman-teman. Cedde mi, empat mi teman-teman. Tambah lagi teman-teman. Tembus 2000 teman-teman. Tembus 200 teman-teman. Joget Indo Kallong. Berdiri joget. Senam. 200 nah, teman-teman. Ya, tembus 200, teman-teman. 200 penontonnya. Indo Kallong. 100 nah. Iya, 100 nah kasi. 100 nah pale, lebih-lebih cedde. Iya, jadi nako loki minta Indo Kallong. Nah, joget, kasi Indo Kallong tuh dia. Tembus ki 100 penonton nah. Oke. Joget Indo Kallong. Kuyolota. De'na joget. Jadi nako loki mega mai penonton, bagi-bagikan ku grup-grup ta, grup-grup kan makkukuangnge karena WhatsApp di. Nah, nako loki bagi-bagikan ku rodo atau ku keluarga-keluargae. Nah, makkedai marengkalinga ki naseng ku Iga Radio, makkelo-kelo ki naseng ku studio makkukuangnge. Iya. Terus jangan ki lupa like sama komen. Terus agaro share, share, share. Share i ke mana-mana, saudagar. Iya, tembus 100 penonton Indo Kallong goyang ya. Goyang dombret. Goyang dumang. Pokoknya goyang. Mau goyang tenggo, goyang, pokoknya goyang. Goyang dombret, goyang dombret. Oh. Goyang senggol itu. Satu. De'na surprise ro ko majjoge memang ni. Hah? Peta kita. Ade tak gajah itu. Indo, mau habis, Indo. Muncul lagi, Indo. Lagu apa sih? Sendiri tak? Apa lagu dua? Ini isi bikin. Pasar? Ini kamu dapat. Jadi bulan depan jangan ketemu ada. 500. Oh. Dia mau pakai apa? Oke, Indo. Iya. Rewe siki pae massilolongeng saudagar ini. Iya, rewe ki. Nah, Pak Purabe, di Purabe Palabe, mitra kerja Iga Radio tadi, tentang Bio Seven. Iya. Nah, jadi ko makkitu, isilolongeng si saudagar ku laleng acarana Iga Karaoke Live. Ya, tentu ko malam Ahad i atau malam Minggu. Sabtu, iya, acara karaoke live ini, baik melalui telepon biasa ataupun telepon WA, ku maro nomorona Iga Radio ku 0811. 448 211. Jadi kalau gitu, iparingerrang tu jolo ko saudagar na ko makkukuangnge live ki Indo Kallong sibawa Indo Najwa ku YouTube na Iga Radio. Iya. Jadi nanti lebih menonton-nonton sambil marengkalinga. Mita tappana Indo Kallong. Macantik e. Alebu. Iya. Engka toi Indo Najwa. Iya. Sama Pak, na korodo YouTube na Iga Radio. Oke. Makkeda korodo Iga Karaoke Live bersama Indo Kallong. Sibawa Indo Cenning. Nah, aku kan sibawa kakak Indo Najwa. Indo Cenning de. Neo? Tega betul. Berarti mata ya, tega ni Indo Cenning. Aga na tajeng na, tajeng na. Tajeng. Tajeng na, tajeng tu sampai daku. Nah, kita mau kupangi deh tiga deh. Matinro ka penting. Iya, iya. Jadi, iya. Anakku manera, itu kasih kayak Indo Najwa, jadi kasih mengalale. Mengalale. Iya, terima ni kalau betul telepon jadi. Iya, terima ni. Iya, enggak, enggak? Entah. Oh, leppoi. Leppoi. Iya, atau tuh balik salo. Masussa tiga. Masussa to. Nah, jadi ko makkitu, sambil taje-taje pakatu telepon Indo Kallong sipale di, bantu kelo-kelo. Iya. Iya, kamar kelona Balu Cinra. Lu baca ya? Cerita nih. Tembus 100 penonton majjoge Indo Kallong ku YouTube. Iya, bagi-bagikan saudagar. Bagi-bagikan kan, bagi-bagikan ya. Jadi, tembus 100 nah penonton. Spesial Unggal Lala, apa namanya? Oh iya, ga? Macam ki, tahu? Kurang apa? Iya. Siapa? Salah cedde Balo Lipa. Atau Balo Lipa, ini Balo Cinra. Wih, si kenang itu cedde. Jadi, iya. Gitu. Selamat ni marengkalinga Indo Kallong, melo laguna. Balo Cinra. Balo Lipa. Joget ki saudagar. Bapak Haji Andi Lala. Joget ki. Balo temmalulungeng, mattappa pada uleng, uleng pitu ompona. Tette massagarae, singkang bulu matanna. Singkang bulu mata makkurae. Ni, bulu mata, bulu mata Indo Kallong. Dek kita saudagar. Atau pada ni Indo Kallong ya, we. Gina ni. Timpal aja. Makkeda we duana, makkeda bomba tellu. Nacokkongi bunga pute, bunga pute tabaka. Ih. Majjoge, na penre jarinna Indo, apa? Apa? Makkeda we duana, makkeda bomba tellu. Nacokkongi bunga pute, bunga pute tabaka. Pakkawarue ritu marudanie, balo matengngerengnge, balo temmappirae. Kalo tomatoa, cakkindi-kindi maneng, nataro balo cinra, balo cinra makkurae. Garo pole, Pole ri ujung tana, anakna Indo Ogi, monro ri Jalan Sera. Nada suara aroane kamu. Nada cowok na kamu nih. Iya, apa no? Mabbota ya, ro. Mabbota ya. Magetta weluanna, magetta bombang tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabakka. Magetta weluanna, magetta bombang tellu, nacokkongi bunga pute, bunga pute tabakka. Welu'e ri to maruganie, balo masengnge, balo makkunrai. Pakai apa tuh? Kalo tomatoa, cakindi-kindi maneng, nataro balo cinta, balo cinta makkunrai. Jaro pole, pole ri ujung tana, Anu, itu apa? Di Marale itu, kirimkan ki nomornya, kirimkan ki nomornya itu yang anu. Kayak itu pesananku tuh, orang yang pesankan, pakai namaku, nanti kirimkan ki alamatnya itu rumahnya itu kakak. Nanti ku kirimkan ki nomornya, Dik. Ini kan nomor, iya, Mak. Iya. Iya, di situ, di, iya. Oke, saudagar Iga, labani onna seddi elo-elo makkeda balo cinra, balo paling makerrai. Pappada nyinne Indo Kallong saudagar mageteta. Kerrana nyinne Indo Kallong. Iya, labani onna di, elo-elonna naseng, ciptaan pole Andi Rasyid makkeda balo cinra. Jadi ko makkitu, makanya sikapa ko i palebbangenni wettu di saudagar makkelo-kelo. Iya, engka seddi janci kalau ke studio. Tapi de sigaga makkukuangngi. Iya, jadi nakkelo makkelo-kelo secara langsung. Iya, lokani ke studio di Jalan Semangka nomor 95, Lapata, Kecamatan Tanah Teri, Kabupaten Berru. Atau mulle to naseng langsung manontong ku YouTube-na Iga Radio Barru. Iya, apa nama kukuangnge maroa-roa ni tadi. Iya, jadi nakko eloki komen-komen ki jolo, makkeda iga lo taselleng-sellengi matu iya elongnge, atau elo-elo maga lo, iya, nakko wisseng welongki. Nakko de wisseng, iya, ada ni matu Indo Juma. Jadi nakko makkitu, iya. Amba si bale, Pak. Jadi kita pada telepon, nanti makan kali kami bawa di. Iya, akko makkitu, nana ro pariatta de pare ini. Iya, salama manenni marengkalinga. Pada lolo paria papojimmu, pada tummeng capa'na dokterue, de' mappoji ri alena, mala mappallawang uddani. Sengeremmu mapettu ri aleku, Pada bebbu aju tabu atimmu. Masalami ta atikku. Oh Puang, rekkoi atinna natunru teri di aleku. Oh Puang, tioi susana nacuku seseki alena. Sappani ko engka mappada bateku mappoji. Sappani ko engka padanna cinonna atikku. Iya, selamat ki manonton untuk Ulla Barru, engkatani Maraja Kininnawa Channel, Eca Kucinakko sibawa naseng Hakul Editor. Sengeremmu mapettu ri aleku. Pada aju tabu atimmu. Aga saja amen dok kalau. Masalah umi atiku. Engka Mas Jimmy, salam dari Bugis Bontang. Oh Puang, rekkoi atinna natunru teri ri aleku. Oh Puang, sioi susana nacuku seseki alena. Sappani ko bateku mappoji. Sorry, sorry, sorry. Ko engka padanna cinonna atiku. Ui, karo makkalinga Indo Kalo. Oh, iya. Pakkuniro deh. Macam. Maaf. Dewi Stingi. Sappani gare ko engka padanna cinonna atiku. Iga pae, sappa ha. Nako engka tiwi rekka. Wih, iga e. Abis itu dua ya? Iya. Lagi ke makkela-kela. Dua ki. Iya, apana makkukkuangnge, apana mupa tetep. Iya, dega di. Nulle marengkalinga bawang ya, marengkalinga mi bawang. Iya, jadi ko makkitu, sebelumna ibaca-baca jolo, iya, makkelokki jolo, baca ki jolo komentarna sesaudagar di YouTube makkukkuangnge. Iya, iga maneng ro? Engka Akul Editor Official. Oh iya, makkeda aga ro? Makanja manelong-kelongnge. Iya. Oh, cocok ma tau, cocok ma. Makanja. Kelong-kelongnge makanja, tapi iya, karena de na komen-komen. Iya, iya, terima kasih, Ding. Iga pi? Engka Mas Jimmy. Mas Jimmy. Salam dari Bugis Bontang. Oh, salam Bontang. Iya, iya. Iku Bontang makkukkuangnge di. Iya. Aga ro makananna makkukkuang? Amplang. Bontang, amplang. Amplang kapang. Iya. Cedde amplang. Cedde kasi. Heeh. Ketua aga kuku macan. Aga? Kuku macan. Kuku macan. Kuku macan. Aga. Asik. Iya. Kuping gajah. Iya. Jadi ko makkitu. Kampai, apa lo? Elona aga? Inaya Umar. Makkeda aga? Request lagunya Bercanda, Indo Kallong. Elo pakkabana Indo Kallong. Nesenna. Kitik, kitik, kitik. Ih. Mulai. Lagu geta-geta gitu cuma. Ya. Iya, sabar-sabar ki untuk Inta, iya, Kak Ina, Kak Ina. Aku baca orang makkukkuang di sebelah to. Ya, matau mena sama komen-komen di YouTube, makkeda request lagunya Bercanda. Iya. Nah, tiki, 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 tiki. Ih, tiki, tiki, tiki. Aku cuma bercanda. Ih. Elvi Sukaesih. Elvi Sukaesih. Jadi ko makkitu, iterima si, kan aja tadi. Oke, terima. Apa dia, apa, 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 iya. Iya. Telepon ki kaina, makurang mappa nelpon. Iya, tama ki memang telepon, nappa iloki. Bapak Gais aga. Iya. Kak anu, apa? Atau, Kak anu, Gais. Iya. Nah, Bahri Kupacore. Iya. Iya, makanja mana tak ada. Makanja? Iya, Mama Indah aku toh. Bapak Anca apalagi. Weh. Naik sesa tahun Juni, nah. Ya, antum Juni. Iya, jadi ko makkitu. Selamat nih, marengkalinga. Pada kita kembar di. Malebu. Samanna mulejja bukunna rupakku, napakkua siri'na atikku, riengkana makkunrai laingnge, passelle tau ripoji mudae. Magiri wettukku maladde mappoji, musaleka ri tengah laleng, engkanaga buah passellena wedding burai sarana atikku. Cenning padae golla tajeng, pai pariau lolongeng. Lennye tongenni passengeremmu, pada api mitti ri wae. Idi mattaro ada, idi tona lesseri janci, sajeng rennuna, sajeng rennuna mutaro dae. Makanja di? Nappa makanja? Siaga elo nappa makanja di? Iya, pemanasan menurut. Magi maladde mappoji, musalaika ri tengah laleng, engkanaga uwapassellena wedding purai sarana atikku. Cenning padae golla tajeng, pai pariau lolongeng. Lennye tongenni passengeremmu, padai api mitti ri wae. Idi mattaro ada, idi tona lesseri janci, sajeng rennuna, sajeng rennuna mutaro dae. Sajeng rennuna, sajeng Tuna mutaro daeng. Iya, kanjani. Maittana ko manasa. Napa? Kanja. Makanja kita sedih. De'na sudah melulu. Iya, heeh. Anu, ku ditutup sedih makkelo di. Iya. Heeh, jadi maklumi mani sedang. Udah. Sedih bapak. Bapak ada sedih nako 2 jam, Indo Kallong sibawa Indo Daeng makkelo. Iya, tegero Wa Golla, Mama, Iya. Iga pi? Om Kumis. Oh, sibuk i. Sibuk. Engka tu asa baruna Kaela. Siti Badriah. Siti Badriah sih. Indo Cenning malengi. Siti Badriah. Siti Badriah, kayak. Aku lagi cantik. Salah. Cocok nih. Cantik-cantik ya, berarti. Nah, elona, iya. Lagi cantik. Iya, cantik. Masih Siti Badriah lah. Nah, jadi ko makkitu, Indo. Iya. Makkukkuangnge nasaba tu, Indo, purani, tette purani seddi, tette asarani, Iya. Lewe 50 menit. Iya. Tette seddi nasaba tu. Iya, jadi iya matu acarana Iga Karaoke, iya tu matu tette 10, jadi 10 mani menit. 10 menit? Iya, jadi siapa tahu engka saudagar melo makkelo. Iya, sama kalau makkelo. Iya, sama nih. Engka ona rolo itu, tapi Yanto. Yanto, Yanto sih. Iya. Alengi. Iya, iya. Alengi to. Iya. Yanto, Jani. Iya. Komen-komen naseng YouTube. Iya. Iya, kaniona Mbak Eca, Maradini Nawa, Ulla Baru. Iya, Akul Editor. Iya, Mas Jimmy. Mas Jimmy garo? Iya, Mas Jimmy. Mas Jimmy. Kak Ina. Iya. Kayak engka ro sel-sel. Oh iya, sel-sel di. Aga rona? Oh, iya. Iya. Iya, rona Mas Jimmy ro dong. Hah? Mas anu di, aku biasanya kan Mas bahasa Jawa. Tadi berarti boleh Jawa kapang. Salam dari Bugis Bontang. Asalna ni kapang Mas Jimmy. Oh, apa dari Mas Eko? Iya, Mas Eko. Padahal aku ni bera dua. Iya, jadi kalau gitu, Indo. Ada. Makanya jadi kapan aku mana nih? Mana sih? Kalau rumah Cina ini waktu itu. Oh, eloknya Mas Dimas. Iya, sibawa sama tu elong requestna, requestna. Cedde-cedde itu apa? Inaya Umar. Magatti mak. Oh, iya kan? Malam minggu. Cedde-cedde ti. Cedde-cedde. Iya, cedde-cedde. Jadi sampai saya elong ya. Sampai nengka anu, patut. Sampai nengka patut. Ko de gaga, mesti mani. Iya. Jadi, ko makkitu, ya, elo-elo ni pada elo nanasan adalah yang nak Inaya tadi. Iya. Ada ku bacore. Agaro bercanda. Ih, tiki, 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 tiki. Ih, tiki, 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 tiki. Oh, lagu Pekka Batara? Pekka Batara. Oh, biasa. Tapi aku kuangi dia sedih. Iya. Jadi, ko makkitu, putaran nilon. Putaran? Oh, iya. Oh, Kak, oh, Kak. Iya, iya. Terima nih, terima nih. Iya. Halo. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iya, denre petajeng, denre petajeng. Oh, ini ya? Ardi, Ardi. Oh, Ardi. Iya. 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 Alai? Iya, denre petajeng artis e. Ardi ko nane e, elo. Kareba. Iya, pada-pada. Iya, pada-pada. Iya. Jaka eloki parengkalingangi sadda bellota. Penonton Iga Radio makkukuangnge. Aga judulnya? Iya. Oh, sakit hati. Masih sama sih ke saya. Engka sakit hati, waseng jatuh cinta. Tapi masa makkukkuangnge, Ma? Oh, wasengngi syahdu bila kamu. Iya, duet itu. Duet nih. Tapi oh, lagu nih. Oh, lagu nih. Iya, iya, iya. Oke nih. Oke. Jadi ko makkitu salama ni kemarin keninga saudagar Ardi. Makkeda sakit hati. Joget, joget. Iya, kenapa tuh ta elo tareng jadi? Oh, elo ke bawah. Oh, iya. Ternyata lagi sarapan kopi ya. Iya, salama ni barangkali ini. tembus 100. Batena ulang-ulang iyaro na nomor beripana ro, do pada selama. Sekarang berapa? Muncul ji. Iya. Iye. Terima kasih banyak, Ardi. Oke. Iye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, engkana nangnge Ardi. Guna ne. Iya, tama makkelo-kelo. Makkeda Megi Z, makkeda sakit hati. Wah, Isa Arawani. Ternyata elo. Ternyata, oh, elo mi pae. Iya. Iya, tapi do, ya, menurut itu sih untuk ya. Apa, dapat telepon nih. Deh. Iya, langsung ya. Ndak ke mana. Ndak ke mana. Tapi ke mana-mana. Saingan di mana-mana. Iya. Jadi, ko makkita Indo. Iya. Wettunna sama kukuangnge, kuani mana di? Oh, iya. 10. Jadi, makasih tadi. Oh, makasih. Makasih. Terus ada. Iya. Mama lalu nih, makasih. Iya, Poji. Poji. Halo. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iya. Iga tu mai? Aban. Wih, Aban ku Palembang, Sumatera Selatan. Iya, magaga tu mai kare Bapak Aban. Alhamdulillah, kanja-kanja mua. Iya. Pak Aban? Eloki makkelo-kelo. Jolo. Iya, makkukuangnge, pedangi jolo Pak Aban. Live ki ku YouTube na Iga Radio, Pak Aban. Iya, YouTube na Iga Radio Barru. Engka YouTube na. Engka malo manonton-nonton, nah, sambil marengkalinga matu, apa na nakko makkeloki. Oh. Iya. Iya, iya. Iya, Pak Aban. Iya, elo-elo ngaga, Pak, elo, Pak, elo. Iya. Sembarang. Oh, sara dasi. Sembarang na dasi. Iya. Sara dasi. Sara dasi. Oh, sara dasi. Aga bettuanna ero sara dasi, Pak Bas? Oh. Iya, iya, iya. Oke ni, bale. Sadiani, Pak Bas. Iya. Ini. Selamat pole Pak Abbas di Palembang, Sumatera Selatan. Makkeda sara dasi. Yes, yes, yes. Makan dulu. Pede mawenni, pede. Apa kelong? Halo, teman-teman. Oh, teman-teman. Ai, teman-temannya. Tidak bisa tembus 100. Tak joget. Tidak ada mau, anu, tidak mau ada lihat Indo kalau majjoget. Tidak ada. Sukkutoniro cinnaku ri alemu. Lagu andalanna Pak Bola. Kasisara. Baru kasih. Oh, Kailas. Extension. Tapi sakato madunru-dunru makurre. Yang abal-abal. Engka janjiku pura kupuada, madosa ladde'na Iya, minasaku, minasa ri deceng, mase-mase, ipupurino. Sukkutoniro cinnaku. Walaupun itu kan tidak ada yang itu, itu satuannya sama itu apa? Arsir Pro 2. Pertama-tama masuk. Pokoknya. Oke, Pak Abbas, terima kasih di. Iya, makanja sedih kali. Iya, makanja, makanja siseng. Iya, namu. Oh, iya. Iya, iya, iya. Tapi makanja ma sedih kalinga, makanja ma. Iya. Makanja ma. Iya, iya, cocok, cocok lah ada. Iya, iya, iya. Runtuh nih anu, golden ticket. Iya. Oke nih. Iya, iya. Iya. Indo na Juma. Iya. Iya, selesai to. Iya. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkani onnangngi Pak Abbas di? Iya. Palembang. Mabela poleng. Mabela. Palembang, Sumatera Selatan. Iya. Aku kurang lagi kande-kandena. Agar. Iya, empe-empe. Anda. Wih, upoji no. Bisa nih. Oh, itu ta. Upoji na, deh. Iya, upoji na, deh. Iya, iya, iya. Empe-empe. Aduh, rupa tu kurang empe-empe. Nah, itu. Tadi empe-empe kapal selam. Oh, maloppo ero, iya, Indo Kallo, engka lise Indo Kallo ilaleng. Kamu ni palawe. Iya. Engka to, agaro. Ya, pokoknya makkoro ni. Rupa ke ero empe-empe. Empe-empe biasa, empe-empe biasa, empe-empe isi telur. Nah, jadi ko makkitu, i penerbangan sih sudah fokus ada. Iya. Nah, jadi jangan makan kalau makkelo-kelo. Iya. Makasih melalui WA ataupun YouTube-na Iga Radio, ya. Sibawa mattelepon biasa. Biasa, anu, tetap untuk YouTube-na Iga Radio di. Iya. Iya, jadi aku makkitu. Oke. Ipalaben. Kede elona naseng, elona elong indo'na Juma. Makkeda agarona. Bercanda. Alosi ripolo dua ni. Pasti bercanda. Oh, bercanda gak itu? Bercanda. Oh, tuh, ya. Bercanda. Iya, iya, iya. Bercanda Elvi Sukaisi. Kami Indo Kallo. Oke nih, jadi ko makkitu selamat nih. Marengkalinga. Goyang ka ina latoe, upacore. Bapak guys. Jangan sampai bercanda. Taroni bercanda supaya awet muda. Ih, goyang kepalana. Talite matu ulutta, Indo. Dewi Tima ya. Oh, jempolna Bapak guys. Oh, katu joget andalanna. Oke. Wih. Marah yang kemarin, Bang, jangan dipikir. Tiki, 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 tik. Tiki, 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 tik. Aku cuma bercanda, jangan diambil hati, Abang. Diri ini hanya milik Abang. Dari musim dureng sampai musim banjir, malah yang kemarin, Bang, jangan dipikir. Iga batta. Nape sapa? Oh, nape sapa? Nape calon abang? Oh, calon abang. Jangan kau sakit hati, jangan, jangan kau pergi, aku sendiri di malam ter di taman, siapa yang tunggu? Ih, siapa tunggu ki? Pinter ni Juma. Ku takut malam minggu kau tak datang bertamu. Siapa yang rayu? Tak datang, aku takut kau hilang. Siapa yang sayang? Ku hanya menggoda, ku sudah biasa. Bunganya cinta. Dari musim durian sampai musim banjir, merayu marimba, jangan dipikir. Spesial tuh buat Dede Dewi Sartika sama Om Amris. Om Amris. Di pucuk e joget ki. Ih. Sadda bello na Indo Kallong. Jangan kau sakit hati, jangan, jangan kau pergi, aku sendiri. Di malam terang bulan, ingin duduk di taman, siapa yang tunggu? Abang. Abang. Ku takut malam minggu akan bertamu yang rayu. Kalau abang tak datang, aku takut kau hilang. Siapa yang sayang? Ku hanya menggoda, itu sudah biasa. Bunganya cinta. Dari musim durian sampai musim banjir, marayu ke marimba, jangan dipikir. Tiki, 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 tik. Tiki, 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 tik. Aku cuma bercanda, jangan diambil hati, Abang. Diri ini hanya milik Abang. Dari musim durian sampai musim banjir, marayu ke marimba, jangan dipikir. Jangan dipikir, Bang. Nih, masih joget. Iya. Dari musim durian deh, hingga musim banjir. Oh. Taro. Aku musim durian ini. Iya. Iya. Heeh, main durian itu. Musim, tania, ha. Agak balik. Musim kawin. Wah, ada yang atau botting. Iya, iya. Botting. Musim botting ini, heeh. Iya, iya, iya. Kalau Magagi. Tema. Iya. Boleh dicede. Iya, musim, ternyata pada musim botting itu daerah-daerah ini. Iya, ada tuh daerah mana? Nanti nada daging. Iya. Kok undangan apa? Ah, nako deh, ya. Iya. Iya. Ah, jadi kok gitu, Indo. Iya, wettunna sama kukuangnge 12 menit. Wih, 10. Di 10 salah. Salah seddi. 10. Iya. Iya, jadi ko makkitu. Apa kan? Iya, penapurana na ipalaba eloreng ku isanna Inna Lato e ku pacore makkeda bercanda. Oh, bercanda. Bercanda mi. Iya, marah yang kemarin. Jangan diambil hati, Bang. Jangan diambil hati lah tuh. Iya. Bang. Heeh, abang lah tuh. Abang cocok nih. Heeh. Abang Tony lah tuh, Tony. Iya. Abang Toyib. Ah, jadi kalau gitu, Iya, Pak Mantan minta waktu ini. Mana ini? Iya, iya. Ada di, mungkin dapat Oh, telepon. Kada memang. Iya, bisa. Serius. Main. Betul, betul kasih telepon kan. Tama ni. Iya, tama ni, de' mana marigaga. De' mana marigaga. Iya, iya. Tapalimbang cedde. Iya, nako minta apala elota, ubali matu, baca-bacaan corona ko isi elota. Kita masih di sini. Iya. Pada tomo mitaki, ada tomo mitaki. Kasiruntuki matu. Iya, kasiruntuki matu. Iya. Tama ni pemeng. Tama ni, tama ni, tama ni. Tama ni. Iya, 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 iya. Iya, iya, deh. Jadi kumakkitu, nasaba patut telepon masih di sini, pertama. Nah, itu kalau dikasih Rina. Kasih vendor masih di rumah di. Iya. Jadi tapputarana matu iya, elonna Dian Ekawati makkeda alosi ri Oh, iya. Sekaligus itu toni acara. Iya, acara nana Iga Karaoke Live. Jadi kumakkitu, insya Allah, hasil sikit tu minggu depan. Memang insya Allah. Iya, apa dia magaga. Halangan, rintangan. Dan Mari kita. Oh. Iya. Mamara de' magaga sahabat di. Iya. Tapi untuk si Paimang. Kelong-kelong. Iya, kelong-kelong. Maga tu. Maega matu saudara. Iya. Pernah sih kita di koma pakai deh. Iya. Iya, jadi kumakkitu, madang-madang betul ki jolo, ada nama aku acara-acara iye de, sipanna ku YouTube Mega Radio, ada tappa salam. Tappa limba, tappa juru, tappa jungkir. Tappa lecungkir. Iya, tappa sosoro aga. Iya. Begitu. Ada pendapat. Iya. Jadi kumakkitu, iya, Indo Kelong. Iya, Indo Nala Juma. Masih mau pada-pada kalian mana? Ibare-bare selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih maneng to untuk saudara Romar manontong, yang pura manontong ku YouTube na Iga Radio di. Iya. Terima kasih banyak. Uripancaji ri lino, engka riwatakalemu, nulle purani totokku, to sipaddua siruntu. Naciliang. Muripancaji lino, tudang ri watakkalemu, lettu cappa'na ri lino, sipaddua matteru. Aku sirupa de'na pada, iyero tanranna to puri sitoto. Matamu na mataku, alo siri pala dua, mappada bungae sibawa daunna. Alemu aleku pada uddani, tori massetti tanranna sitoto. Iya, untuk Bapak Haji Yusuf Udu. Goyang. Kuripancaji ri lino, engka ri watakkalemu, nulle purani totoku, to sipaddua siruntu. Muripancaji ri lino, tudang ri watakkalemu. kalemu, lettu cappa'na ri lino, sipaddua matteru. Iya, elonna Debba Tennung untuk Bapak Haji Yusuf Kodo minggu depan pi. Itu dunia acara Bapak Haji. Sirupana de napada, iyero tanranna to puri sitoto. Tammuna matakku, alo siri polo dua, pada bungae sibawa daunna. Alemu aleku pada uddani, tori masseddi tanranna sitoto. Alemu aleku pada uddani, tori masseddi tanranna sitoto. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak.